Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici. Dani u sedmici na engleskom jeziku. Days of the week. Ponedeljak, Monday. utorak, Tuesday. srijeda, Wednesday. četvrtak, Thursday. petak, Friday. subota, Saturday. nedelja, Sunday. Days of the week. dani u sedmici na engleskom jeziku. Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici.